Follow the leader. Okay, convoy kayong tatlo. Okay, ma'am, curve pa. Hindi lang, basta masundan mo lang yung curve. Mahirap overtaken yan si, truck na yan eh. Ano yan eh, yung simento na polvo, yung laman yan. Gas ka pa, ma'am. Isasako pa lang yan eh. Baka tayo isakon yan. Okay, ma'am, sige. Okay, ma'am, gas ka konti, ma'am. Lagyan mo ng konting gasoline. Yan. Dito, konti lang. Yan. Bibilis na ulit yan. Sige lang, sunod lang tayo. Gas pa konti. Yan. Sunod ka na lang dito. Huwag ka nang umovertake dito. Yan. Mahirap umovertake dyan. Masarap kumain ng kanin. Oh, gas ka. Sige lang, gas ka pa. Dagdagan mo pa si gas mo. Ahon kasi siya.